Gigil, gigil. Gigil, gigil. Naku, naku. Ngusa, ngusa, ngusa. Ngusa. Gigil nga. Gigil, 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 gigil. Parapin mo sa camera. Oh, gigil na, baby, gigil. Gigil. Gigil, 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 gigil. Lalo siyang pumuti sa damit niya. Papa. Papa. Nagaya ako ma. Papa. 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 Sabi mo muna, Papa. Oh, Mamita. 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 Sabi mo muna. Ay, ayoko na nga. Mamita. Ta. Yung dulo lang binabanggit niya eh. Tita, ta. Mamita, ta. Sabi mo nga, mami, daddy. Paano mo, mami, daddy? Mama, kaya niya. Mami. Babanggit niya, papa, pa. Daddy. Sabi mo, dali, mami. Sabi mo, mami. Gigil, nagigil, nagigil, nagigil. Mami. Sabi mo, dali. Mama. Sabi mo, dali. Sabi mo. Sabi mo, mami. Sabi mo na, ayoko na nga. Likod-likod. Gigil nga, baby. Nung guso, yung nguso, yung nguso. Ano nga, Diyos ang nguso, nguso. Nguso nga, nguso, nguso. Naku. Gigil, gigil naman, gigil face, gigil. Gigil naman. Flying kiss, baby, flying kiss. Nakita si Maris may pagkain eh. Nakatitik